Aji Ishwar logot prarthana kuri kena ekta Ishwar laga kotha anibole mon thaka kotha tu teaching and preaching Jesus as the Christ. Ama khan laga jiban te Ishwar toh jinda ase. Aro etu laga kotha toh khali apuni jani kena thakibole nohoi. Hoile bi apuni ja jaga sob te sob manu ke kobole lage. Etu kotha ekta anibole mon ase. Acts chapter 5, verse 42. And daily in the temple and in every house they did not cease teaching and preaching Jesus as the Christ. Bible te koise, othai din, mondoli te hobi, nohole ghor te hobi, kot jaga hoile bi, jinda Jisu laga kotha tu kobo karne chesta kuribi. Moi yate ama khan sob Ishwar kotha hodai huna khan ase. Aro kunuba huni kena chole, kunuba toh eni huni kena rakhi de, nuchulai. Duita group ase. Hoile bi aji ama khan logote Ishwar kotha te kobole mon thaka kotha toh, othai din apuni kot jaga jaile bi, kot thakile bi, apuni ghor te hobi, kharcha te hobi, Jisu toh jinda Ishwar ase koi kena koi dibi. Aro Bible te koise, apuni sobse parise koile apuni preaching kuribo karne, prachar kuribo karne chesta kuribi koi kena ase. Ama khan Ishwar ke mane, church te jai, prarthana kuri, para thak Ishwar kam, Ishwar laga icha jabole chesta toh kore. Hoile bi ama khan Ishwar laga kotha kobo karne conscious kore. Kunuba toh sorom bi hoi Ishwar kotha kobo karne. Etu karne yate Bible te kowa toh, apuni kot jaile bi othai Ishwar laga kotha toh kobi. Kunuba toh prarthana kuribo kobole bi sorom ase toh. Ishwar laga kotha kobole toh chari kena prarthana kuribo ni, etu kotha kobole bi mon dangor kuribo napare. Kineka kuri kena apuni manu ke Ishwar laga kotha kobo? Bible te kowa toh hoile, Ishwar toh jinda ase de. Ishwar toh apuni ke morom kore de, moi ke morom kore de. Ishwar pra moi ke bachaise de. Ishwar pra moi laga family alag sai de. Share kuribi. Kun log pai, bahar te hobi, gari te hobi, ghor te hobi, kot jaga te bi Jisu laga kotha toh kobo chesta kuribi. Eneka kurile ama khan atma te dangor kuribo. Ama khan sob bhat nakhai kena toh nathake. Aro bhat chat thik khaile gao bhal thake, takat ahibo. Ketiaba bimar hoi kena bhat thik nakha hoi jaile jani jani kena gao tu bia hoi jai. Kotha kobole bi takat napai. Etu nishina apuni jodi Jisu laga kotha tu kowa nai hole, apuni sathi bhai ke, khandan ke, nohole bosti manu ke, church manu ke, kot jaile bi apuni ekta kotha tu kobo para nai kole, apuni atma te bhat khowa nai. Atma te ketia bhat nakhabo, apuni atma te takat nathakibo, komjor hoi jabo. Etu karne apuni atma te takat thakibo karne mangso te apuni ki ki khai kena gao takra hua nishina, apuni atma te takat hobo karne kiman bar apuni Ishwar kotha tu kobo, iman bar apuni takat pabo. Ishwar laga kanun tu etu ase. Etu pura sobse dangor baraile apuni kobole karne chesta kuribi. Kunuba jaga te toh moi khan bi Ei, etu jaga te toh prarthana kuribole nokobo na ki? Eneka bi hai. Aro etu time, etu din te hoile moi bishi restless banai di. Moi dangor kam ekta nokora nishina. Kile moi etu jaga te prarthana kora nai? Kile moi dangor kuribo dia nai? Moi ke ekdom restless banai de. Atma te ekta pastor hoi kena, ekta missionary hoi kena, moi kile etu khan logote prarthana kuribole dia nai? Etu khan jaga para, etu khan ghor para olai kena moi bishi atma te dukh de. Etu karne Christian manu khan toh, Isor laga bacha khan toh, koti jaile bi, ki korile bi, para tak 1 minute, 1 second prarthana bi kuribo pare toh. Tai lamba prarthana kuri nai, prarthana nohoi. Time nai. Thik ase, ekta kotha para Isor dhanyabad di ase de, moikhan mili dia karne, log pai dia karne, sob manu ke apni asis kuribi koina bi prarthana kuribi kunai. Hoile bi apuni etu kotha tak olabole napara Christian khan bishi ase. Aro khobor etu chari kena nijor bi kuribo mon nai. Prarthana kuribole anchi hua Christian khan, preaching kuribole khobor etu chari kena. Apuni jodi Isor laga kotha toh, Isor chinta ase kotha toh, apuni muk pura olai kena manu ke nokwa tak apuni atma te ketia bi nothibo. Komjor, komjori banabo. Apuni manu atma te takra khan khushi hoi kena Isor kam kura, khushi hoi kena thaka dikha time te apuni suku cholai. Moi bi etu nishina thakile kiman bhal ase. Bhabna kuri, hoile bi apuni atma te apuni ketia bi pani glass bi nadibo. Bhat khabole chari kena prarthana kura toh pani khwa nishina ase. Bhat pura pani bishi khai toh ama khan. Pani toh hoile olop 5 minute, 10 minute piche te bi khai. Kunuba toh, moi bi pani bishi khai. Bhat toh hoile tin bare khabo pare, bishi hoile bi, nohole dui bare khai. Pani toh bishi khai. Pani kha toh atma te prarthana kura toh ase. Limit nai. Kot hoile bi prarthana kore, nijor ekla pua time bi prarthana kuribo. Manu log paise koile, apuni ki kotha kobole khora piche te, jabole time te prarthana ekta kuri kena jabo. Apuni dusra manu ke bi pani khilai ase, pani olop khabo, pani. Etia gorom time te toh prarthana kuribo, khwa toh na. Apuni atma te manu ke pani khilai ase. Bhat toh hoile Isor kotha. Isor laga kotha, apuni laga testimony hobo pare. Kunuba toh Bible najane, poribole bi najane, hoile bi apuni logot, apuni laga testimony ase toh. Isor pra apuni ke morom kora, Isor pra apuni bacha, kiman pra Isor pra apuni ke bachise. Kiman ta bimar pra, kiman ta accident pra, testimony bishi ase. Ekta hoile bi manu ke share kuribi na. Bhai, kokai, sathi, Isor toh sabi jinda ase de. Sabi moi ke kiman bi morom kurise. Apuni khan bi Isor ke napahoribi de. Isor janibi de. Etu khobo karne apuni kiman takat jabo. Etu khwa karne apuni eku loss nohobo. Hoile bi etu toh hoile atma te bhat khai ase apuni. Kunuba apuni laga kotha pura, apuni testimony pura, apuni laga preaching kura pura, Isor kotha pura ashirbad pai. Ketia ashirbad pai, tar bi khushi, ama khan bishi khushi. Ketia kunuba ghor te toh hoile cha time te prarthana shuru kura logot Pavitra Atma ahe. Isor kotha koa time te bi ekdom najani kena khanti jai. Etu time te etu bimar manu hoile bi, etu manu bi ashirbad dangor pai. Ama khan prarthana kuri dia bi, Isor kotha kura khan bi ashish pai. Isor ke dhanyabad de. Etu tu party dangor thaka nishina. Mangso mas logot kha nishina ase. Atma te. Etu laga thakat, etu prarthana hua piche te toh, apuni ekjon logot bi hoile bi, hath meli kena prarthana kuri dishina dia nai. Bimar manu kunuba log pa te apuni suku pani olai kena, ek din bi prarthana kuri saishina nai. Apuni atma te tarki dawai di ase to, vitamin di ase to. Apuni laga prarthana pura etu bimar manu uthi jabo pare, bhal hoi jabo. Tar jiban te ketia bi log napa nishina. Moi India te thaka time te jawan khan ekta group thakise, prayer fellowship ekta thakise. Ketiaba moi bi takhan logote jai. Jawan chukri khan ase, ekdam prarthana group. Aro ketiaba time time te ghor te jabo, nohole bimar hospital te jai. Ek din moi khan group tu hospital te jaise. Ekta baba hospital te bimar ase, ghumai kena thakisile. Aro tai laga bisna osor te moi khan khara kore, "Uncle, moi khan apuni karne prarthana kuribo ahise de," koise. Etu bimar manu na, moi khan prarthana nokora ki pura na, suku pani ula tu narukhe. Aro tar ekta kotha dangor koise, "Moi jawan chukri khan eneka Isor nam te prarthana kuribole aha tu na, bishi dangor asis paise." Prarthana nokura aki pura tar asis pai ase to. Sabi, apuni pura khabole bostu dangor ani dia nishina. Mangso dhori kena thaka time te etu kotha boibole napari kena apuni piche aha nishina. Question mark dangor jaise to. Kineka kore? Bishi manu jawan chukra khan tu Isor ke najane. Prarthana kuri kena nabirai. Hoile bi apuni khan ekta jawan chukri hospital te prarthana kuri kena bira tu moi laga life te dangor ashirwad ase. Moi biswas ase etu din, etu baba khali dikhi kena bi tar changai pai kena ase. Dikhi kena bi changai pai loise. Ama khan yate Christian khan kiman jon ase, etu kotha huni ase. Isor najana manu bishi ase to. Khali apuni ke sai kena, apuni laga prarthana huni kena, manu changai pai dibole ama khan laga kam ase. Ek din hoile bi apuni Isor karne atma ekta hoile bi anibole chesta korise na nai? Ketia apuni atma te atma bachabo, harai kena thaka atma khan bachabo. Sipai army khan war te dangor jiti kena aha nishina. Etu din tu Isor pra apuni ke promotion dibo. Apuni ekta atma bi jitise koile, atma te promotion di dibo. Najani kena apuni laga prarthana alak hoi jabo. Apuni najani kena Isor kotha bi koi kena thakibo. Kile apuni logot Isor pra tu power di dibo. Apuni kuribo nohoi, tare kuribo. Moi Isor ke bishi dhanyabad de. Ketiaba tara tari prarthana kuribo jabo koi kena khora time te moi Bible ki poribo na koi kena moi tara tari eneka kuri thake. Hoile bi ketia jaga tu pongjibo, moi bhabana tu nohoi, hoile bi Isor pra moi ke etu kobi koina moi laga dimag te Bible tu hali de. Moi ghor te Bible pori kena ja laga kotha tu nohoi, hoile bi moi jaga pongji kena dia laga kotha pra manu ashirwad pai. Etu laga Isor ama khan biswas kuri ase. Kunuba tu hoile moi tu ekko najane, moi kineka Isor kam kuribo, kineka manu ke Isor laga kotha kuribo. Isor he thik pura loi kena etia odai din tai laga kotha tu mani kena apuni ja rasta sob thik Isor laga kotha tu jai koi kena jabi. Isor pra apuni ke power di dibo, permission di dibo. Apuni ketia Isor atma pura permission pai jabo, apuni kono mutap nalage. Kile apuni la dimag, apuni la chiba, kau sob tu tar pura chulai dibo. Acts chapter 2, verse 46 te eneka koise. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart. Takan odai din, takan church manu toh, Zion Mission Church khan toh, ekta mon hoi kena, odai din koti jama kore, tate prarthana kore. Ghor te hobi ghor, church te hobi, kot jaga te bi. Aro takan Ghor ghor te cha pani hoile bi share kurina, ekjon ekjon khai kena, taikhan khushi pura, mon sob pura khushi kuri thake. Etu Christian laga life ase. Isor pura enika bunai dise. Hoile bi ama khan kinika thake? Ekjon ekjon jhagara kuri thakibo. Ekta pura ekta sabole mon nai. Duita log paise koile ekta biya koi thakibo. Manu biya toh koile tar aram pai, tar laga shanti pa nishina. Kinika kuri kena atma te uthabo? Kinika ki time te apuni Isor laga bhat toh khabo, pani toh khabo? Etu jaga te kinika kurina Isor pobitro atma ahibo? Mon nimili kena thaki ase naki? Ekjon ekjon jhagara kuri ase naki? Apuni prarthana kuri dibi etu karne. Isor laga bacha khan enika nathake. Bhai, prarthana kuribo, koina nokhai. Ulta kuri kena, ekjon koile ekjon ke support kuri kena. Etu biya ase koile, "Oi, moi bi tai etu bishi biya manu ase." Jui te kerosene hali nishina. Ekta koile ekjon para 10ta aru koi diye. Tate kina kurina Isor pura kam kuribo? Yate Bible te koa tu na, taikhan ekta mon hoile mondoli khan, Christian manu khan, eke logote cha pani khai kena, bhat khai kena, taikhan laga khushi tu na, taikhan laga mon sob khushi tu alag thakise, koi kena yate Bible te koi ase. Ketia ama khan jiban te Isor tu ama khan jua jaga sob te loi kena jabo. Ai, etu kotha nokobo, ama khan tu ekta gana gabo ni koi na, eku kam nathakile, hoi, revival gana ekta gabo ni, bi kobi, dong, taka jai na. Prarthana ekbar kuribo ni koi na. Etu tu hoile apuni pichin te mol hala nishina ase to, olabo karne. Hoile bi apuni ketia manu kotha kuri thakibo, tate apuni bi eke logote kotha tu biya tu ola shuru kuribo. Etu te tu ketia bi apuni atma nuthabo. Etu karne aji pura kot jaile bi apuni Isor laga kotha tu loi kena jabi, kobole chesta kuribi. Enika hoile najani najani kena apuni laga jiban atma te uthi kena thakibo. Moi kot ase? Moi ki kuri ase? Isor tu enika ase naki? Enika asurat ase naki? Apuni alag jiban nishina bhabana kuribo. Kele apuni ekla nohoi to. Apuni nijor nohoi to. Isor laga power to apuni logote ahi jai. Apuni jiban, apuni gao sob te puhi jai. Manu khushi nohoa time te bi tai khushi. Mon sob te na, taikhan laga khushi to mon bitor pura thakise. Etu karne ama khan Isor laga khushi loi kena atma te uthibole mon thakile, etu aji pura loi jabo. Last ekta Bible puri ase, Acts chapter 4 verse 20 te, 20 pura 22 tak puri ase. For we cannot but speak the things which we have seen and heard. So when they heard, further threatened them, they let them go, finding no way of punishing them because of the people, since they all glorified God for what had been done. Etu ketia taikhan Isor pura cholai kena kam dangor kuri kena jai thakise. Taikhan ke rukhabole, punishment dibor karne para nai. Kele taikhan sob tu Isor laga atma pura purta kuri kena thakise. Isor kam kora karne apuni ke, apuni laga dushman alag alag jaga pura bicharile bi Isor laga power pura apuni bachai jabo. For the man was over 40 years old, on whom this miracle of healing had been performed. Aro ekta baba ekta 40 sal baba ekta bimar dangor pura Isor miracle pura changai paise. Aro itu changai pura testimony itu pura dia shuru kurise. And being let go, they went to their own companions and reported all that the chief priests and elder and said to them, aro etu khan sob hua toh tai khan chief priest logote koishe, Isor pura kam kura toh. So when they heard that, they raised their voice of God with one accord and said, Lord, you are God who made heaven and earth, and the sea and all that is in them. Aro tai khan mondoli manu sob, biswasi manu sob tu eki mon hoi kena, tai khan eki kotha te, tai khan prarthana kuri kena, ketia dangor awaz pura tai khan prarthana kura shuru kurishe. Kunu manu tai khan ke rukhabo para nai. Moi bishi manu ke koi, apuni testimony dibe, eni chep chep noboibe, apuni testimony nadia tak apuni atma te nothibo koi. Testimony to apuni kisa dangor koi kena, adha kone 1 ghonta lobi koa nohoi. Khali koi kena, moi tu bia manu thakishe, Isor pura moi logote enika miracle korishe, moi etia tu Isor ke log paishe de, moi karne prarthana kuri dibi. 1-2 minute hoile bi apuni khara kuri kena kotha kobole chesta kuribi. Etu pulpit te apuni etu team pura alag hoi jabo. Ama khan logot thaka Satan atma toh etu nukha tak napulai. Apuni ketia khara kuri kena church te, mondoli te, Isor pura moi ke bachai dise de, koi kena koi, etu time te Satan toh apuni pura pulai jai, olai jai. Etu karne ama khan logote thaka, ama khan lobole mon nathaka atma, Satan atma pulai jabo karne, hatai dibo karne, apuni ghor te hobi, church te hobi, kot jaga te hoile bi, Isor laga kotha toh kobole chesta korile, Isor pura, aji pura, apuni laga jiban, family, alag rasta te loi jabo de, koi kena, Isor kotha pura sob manu asis kuribi.